la ville de Caréole vivait un seigneur, qui à son roi était entièrement dévoué. Il avait pour épouse une magnifique femme, dont tous les hommes louaient la beauté. Cette femme mit au monde une fille, qui combla le seigneur de bonheur, jusqu'à ce jour maudit où le roi eut pour l'épouse du seigneur un énorme coup de cœur. Mais elle se refusa à lui, elle l'implorait. N'était-elle pas mariée à son plus fidèle sujet? Mais le roi obstiné ordonna à son conseiller de trouver une ruse pour un jour la posséder. Un enfant qui a vu ce qu'il n'aurait jamais dit, qui a ainsi perdu son insouciance. Un enfant qui n'a plus dans la vie qu'une seule issue, apaiser sa douleur dans la violence de la douce vengeance. Alors le conseiller, magicien de surcroît, mit au point la plus terrible des manigances. Un soir que le seigneur partit au combat, le magicien donna au roi son apparence. Les portes du château s'ouvrirent au roi, et l'épouse, le prenant pour son mari, les mains en toute innocence. Mais l'enfant comprit que son père, il n'était pas, alors elle hurla au moment de sa souffrance. Un enfant qui a vu ce qu'il n'aurait jamais dit, qui a ainsi perdu son insouciance. Un enfant qui n'a plus dans la vie qu'une seule issue, apaiser sa douleur dans la violence de la douce vengeance. Cette nuit-là, le seigneur mourut au combat. Son épouse ne se remit jamais de cette forfaiture. Uther Pendragon était le nom de ce roi, et de cette union illégitime naquit un fils, Arthur. Morgane dort en cette nuit de sa main d'or. Rêve, Morgane rêve, souviens-toi de ce soir maudit et rêve. Tu es encore un enfant, tu as à peine 5 ans. Ce soir ton père est absent, parti combattre les assassins. J'entends des bruits de pas, c'est papa qui revient du combat. Maman s'est faite belle ce soir pour fêter sa victoire. Il s'avance dans le noir, maman lui tend les bras. Je suis empli d'espoir, pourtant quelque chose ne va pas. Il enlève son armure, retire son casque. Cette fois c'est sûr, ce visage est un masque. Je veux crier, maman est loin de toi. C'est comme les papa, mais je n'ai plus de voix. Dors, Morgane dort, l'homme qui a pris l'apparence de ton père est le roi Uther. Tu ne trouveras la paix que lorsque tu seras vengé. À Arthur, son fils, tu feras payer. On m'a souvent dit reste à ta place, les acquis des nantis te dépassent. Le lit où tu es né t'interdit de viser plus haut. On a souvent ri de mon audace, la bif et le moine, quoi que tu fasses. Rampe au lieu d'espérer, tu n'es bon qu'à courber le dos. On est ce qu'on est, tu dis merci et c'est tout. Il faut s'incliner sans s'indigner jusqu'au bout. Soit tu n'es roi, soit tu n'es rien. Mais dis-moi, pourquoi ce chemin de croix? Je veux la gloire à mes genoux, je veux le monde ou rien du tout. Pas les menus plaisirs, pas les petits désirs, les privilèges. Je veux les paix de l'amour fou, je veux la corde à votre cou. Pas les menus plaisirs, pas les petits sourires, les sortilèges. On m'a souvent mis plus bas que terre, ainsi soit la vie au nom du Père. Mais qu'ai-je donc appris si ce n'est à prier? Par
faut-il implorer sans jamais toucher le ciel? Que je reste cloué sans déployer mes ailes. Amène à tout, n'amène à rien. Maudit-soit le sort, les lois, je ne m'y soumets pas. Ne me demandez plus de marcher droit. J'éprouverai vos torts, j'adore le chemin que je vois. J'enterrerai derrière moi l'idiot qu'on veut que je sois. Je veux la gloire à mes genoux, je veux le monde ou rien du tout. Pas les menus plaisirs, pas les petits désirs, les privilèges. Je veux les plaies de l'amour fou, je veux la corde à votre cou. Pas les menus plaisirs, pas les petits sourires, les sortilèges. Je veux la gloire à mes genoux, je veux le monde ou rien du tout. Pas les menus plaisirs, pas les petits désirs, les privilèges. Quelle faute ai-je commise pour un jour avoir été promise par mon père au pire ennemi? Quelle ironie! Dieu d'amour, n'est-il pas permis d'épouser l'homme que j'aurais choisi? N'aurais-je que cette mélodie pour seul ami? Seul ami. Je veux être libre pour rêver l'impossible. Oh Angus, fils du Dieu céleste, n'entends-tu le chant de ma détresse? Permets-moi de connaître l'ivresse de ma jeunesse. Est-ce toi qui as envoyé jusqu'à moi ce vaillant chevalier? Est-ce lui l'homme que j'attendais, que j'espérais, que j'espérais? De mener le combat dans la vallée, là où tous nos ancêtres, de géants guerriers celtes, après de grandes batailles se sont imposés en maîtres. C'est l'heure maintenant de défendre notre terre contre une armée de cimériens prête à croiser le fer. Toute la tribu s'est réunie autour de grands menhirs pour invoquer les dieux afin qu'elles puissent nous bénir. Après cette prière avec mes frères sans faire état de zèle, les chefs nous ont donné à tous des gorgées d'hydromel. Pour le courage, pour pas qu'il y ait de faille, pour rester grands et fiers quand nous serons dans la bataille. Car c'est la première fois pour moi que je pars au combat, et j'espère être digne de la tribu de Dana.
constellation de druides et de magie. Tout attribue le glaive en main courait vers l'ennemi. La lutte était terrible, je ne voyais que des ombres, tranchant l'ennemi qui revenait toujours en surnombre. Mes frères tombaient l'un après l'autre devant mon regard, sur le poids des âmes que possédaient tous ces barbares. Des lances, des haches et des épées dans le jardin d'Éden, qui écoulait du sang sur l'herbe verte de la plaine. Comme ces jours de peine où l'homme se traîne à la limite du règne, du mal et de la haine. Fallait-il continuer ce combat déjà perdu? Mais telle était la fierté de toute la tribu. La lutte a continué comme ça jusqu'au soleil couchant. De férocité extrême en plus d'acharnement. Fallait défendre la terre de nos ancêtres enterrés là, et pour toutes les lois de la tribu de Dana. Au bout de la vallée, on entendait le son d'une corne, d'un chef ennemi qui rappelait toute sa horde. Avait-il compris qu'on lutterait même en enfer, et qu'à la tribu de Dana appartenait ces terres? Les guerriers repartaient, je ne comprenais pas tout le chemin qu'ils avaient fait pour en arriver là. Quand mon regard se posa tout autour de moi, j'étais le seul debout de la tribu, voilà pourquoi mes doigts se sont écartés tout en lâchant mes armes, et le long de mes joues se sont mis à couler des larmes. Je n'ai jamais compris pourquoi les dieux m'ont épargné de ce jour noir de notre histoire que j'ai compté. Je suis devenu roi de la tribu de Dana. Vous là je dis belle dame, je suis tombée d'un seul coup sous le charme. Vous avez mis le bonheur en mon âme, et mon cœur en émoi. Et vous? Vous là je dis cher ami, vous réveillez une flamme endormie, quand je voulais maîtriser l'incendie de mon corps en émoi. Et vous? Dès que je suis contre toi, l'interdit vole en éclats, vole en éclats. Tant pis, soyons pour les maudits mots d'amour, disons-nous sans détour les mots mélos des beaux mélos. Tant pis, soyons forts et non dits mis à mort, pourvu qu'on ose encore les mots mélos des beaux mélos. Pas dire toutes ces nuits passées à retenir son désir impromptu. Et vous, s'il suffisait de souffrir pour épargner ce que l'on va trahir, s'abandonner sans remords au plaisir défendu qui me tue. Et vous? Mais dans l'ivresse de tes bras, tout le reste vole en éclats, vole en éclats. Je plie sous le poids de la douleur tenace qui broie mon âme sans merci. Je prie sans la foi pour que le temps efface cette rage qui ronge mon esprit. Comment ressentir la haine pour un être que l'on aime plus fort que soi? Faut-il jeter dans les flammes tous les mensonges et l'infâme qui font mal, mal, mal? Mon Dieu, faites qu'un jour je lui pardonne, car c'est elle qui a fait de moi un homme. Je veux croire que c'est de ma faute si ce soir